Hello everyone, namai gu video ge ze a gu news channel ge news update tew nibe ziegene, anui Zeme ge mâ himra yibe ze teilia gu lei. Pie gai ni lau, anui Zeme ge mâ himra yibe tak ze, aipau ’mba chibang ze ’njikum gene ling gai kau rei, chuna foot 4 peirei peta, zai aige tegit chibang ze du ’njikum gene ling gai kau rei, chuna foot 3 peirei peta, zai aige du ’mba chibang la rei pie gene, zai ai pedai ze, ai ’ngkeubang kebei. Aize du ’njikum gene ling kau rei da ni, kampi bang. ’Njikum gene ling gaibe kampi bang dai de ni. Naka foot 10 riagum peta. Zai chuna nang ngau bambe ai rangchi ramme ze du, ai a rangchi maka henak gum da, zai ai de rangchi de ni. Aize rangchi ramme ze du ’njikum gene ling gai kau rei. Chuna pechi du ’nchi la da, ui ge nangnui pie hang ne ngau de ni. Anui Zeme ge mâ himra yibe tak ze aige ’ntak pie gene, aize gumnei de ni, gumnei. ’Nzem kau ne peneu ramme tew kam nibe da. Aige kebei ramme du la, reheu du yi, zai mâ himra, dege chi ramme, ai gineu ramme, kaibeibe ramme du, anui Zeme ge, i kaksang de lei, aize rangchi ramme de ni. ’Njikum gene ling gai bei ze aigum sa pat tibe ramme da. Aize kebei ramme. Ze pie kie dai ze, ai dege chibang ramme ni. ’Nzai a i kesang lamui. Ai rangchi bang, ai de plum, belala chibang de ni. Aize ’mbi bang. Aipau mâ himra mâ kiak ramme di pa kai zaine, châ chat mak na, kuitu ra gu da aipau bang ramme mak zai na, mâ himra ramme ze pechi i ra mak ka. Aige kedei china, mâ sungbe ziegene, ai hingbang ne, sungbe ziegene dege chi ramme i ’mpia mak ka. Leuse du, ’njikum gene ling gaibe cheu ge ze, dege chi ramme ze i kesang de ni. Kebei du cheu ze ling gai lu karunne bam bamme, na karia di kesang la nibe bang ramme ni. Dege chibang ramme. Aipau ze dege chi gu bagan gu da. Guilong kam ge, pe gu location ze anui Zeme Guilong kam, Guilong kam kacheube ze, tat dezaine Maibang town, Maibang market gene tat hang zaine Semkor, ’nchaikui tatbe ’mpui, right side ge lamui ’mpui ’ngkang ge. Pie gene ni aize du, rangchi bang ramme, ’njikum gene ling gaibe. Aize dege chibang, foot 3 peirei. Aize du da ni. Bang du i kesang lamui. Zai aide bangai ’nchi. Nangnui ’ndaikau ku mei. Papaya English gene. Aipau papaya bang ze du. ’Njikum gene ling gai bei ze chuna pechi ’nchi di ku da ni. Anui Zeme ge anui ne lungchi ze mi hangge kedei. Dekha lu ze, meri tew ze, bam dizai na helu tâtew ra hangge nang mak. Naukri tewme ramme sona, anui kelak yi ze, anui gu bagan rachi ne raitew ze, zuabuibe pampui misongga ze bam de lei. Chipau ziegene mina hangkat hangkat tu anui Zeme ramme ’nto chu ra hangge, chuna ting ge kechining ching lam lei peu ra de lei leuse du, anui Indiaram ge ze naukri ngau laksang dibe ziegene, naukri ze cham kesang dibe ziegene, aigumbe meri tewzun lu zai na, naukri tewpeu sona kecheîne hereubi leuse du, kelak yi gu lei, mi gu meri gene, ai, example gene aize dege chi da ni dege chi ze, kg ge, kang 4, 5 ne ngau zua gu. Chige mi gu dege chibang ze changna peireibe bang bam dizai na. Kecharangkang ze misongga ze ngau rabe pampui lamui dege chi ’nchi mi kesang ai dizai na, pe bang kat gene du kg 30, 20 pat ku. Zane, naukri tewme ramme sona anui ’nto chu rabe pampui, kelak yi pat rabe pampui. Anui Zeme ge kedei, kedi kedi misongga ze lamui. Pau ziegene, kedei pei ze perua bam mak ze aigum meri tew lu zai na anui pechâng kena tat hangbe ge naukri tewme sua kelak yi rabe pampui lamui lei. Ai dege chi runne mak ze, dege chibang kangge, zat kecham chambe machi ramme, petingram chi, ’mba chi, belala chi, rangchi, ne, dekau kau mei chandan ramme, pemi hungbe ramme du, kai dau dui lei, chipau ziegene aize. Anui Zeme ge kedei, mâ himra yi lei, zai mâ kiak yi lei kacheube, teilia ge ra hanggene aipau video purpose ku da. Zai haimena ngau lu ze motivate ra hanggene aipau video ze kecheîne leuse du teleu gai kau de lei. Nangnui haimena ne pie gai beibe ziegene mesui ze kelum de lei.